wese arindese niwatanga amajambo umunyabyaha ngo renguka wumve iby'ubugingo atugirira ubuntu akatwiyegereza amajambo meza cyane yo kunera umunezero niyo meza ndayakunda ntahatanezera. Bakunzi b'ijambo ry'Imana murikiye mu magroupe twabashiriyeho yo kuza turabaha intahe twise intahe ngirakamaro, namwe muri mu magroupe y'umuco wera, kuko ayo mazina abiri ameze nk'ayavukana, kuko ibiro byinshi bishyirwa hamwe bishyirwa n'ahandi, kandi twaduvukanije kuko zifise intego imwe. Ariko cyane cyane bakunzi mwese b'ijambo ry'Imana muriko muja mu ijuru, namwe mukunda Imana ariko mutarihana, turongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Inyuma y'igihe kirekire tutaboneka mu biganiro, nk'uko Imana yatugiriye neza ikaduha bene data mbere badusumbya n'umwete, badusumbya n'ubushobozi bwo kuza barakora ibiganiro nyuma y'uko tutari tugishoboye kuza turaboneka ku gihe. Numvise mu mutima twosangira amajambo y'Imana, cyane cyane mfatiye ku biganiro twari kutubwirana n'abakozi b'Imana ejo dushingiranira intahe twirukanye iby'agakiza. Ariko mbere yaho twari twafashe akanya n'ubundi mwene data ari muri Mozambique, turiko turaganira iby'abantu hariya bihana. Ndamubwira iby'abantu nabo bo muri Sudani y'Amajepfo uburyo bigenda. Mbere na mwene data niyumva ijwi ryo baryamugarutse kuko hari burya ngo rirenze umunwa riba rirenze impinga. Hari aho audio umuntu ayiguha ukumva wisangiza n'ubundi mu gihe itaba iteye isoni, usibye ko n'iteye isoni hari abazihanahana, ko tumaze iminsi tubona n'ibica ku mbuga ngurukanabumenyi by'abahanwa na leta ku biteye isoni baba bakoze. Urabatuka leta, urabitwara nabi muri ubu buryo canke buriya. Rero hari aho umuntu avuga ikintu cyamukora. Mwene data niyumva ijwi yampaye yari meze nkiri mugarutse ko canke aryumvise ahandi adasitara, kuko twariko tuvugana iby'agakiza muri Mozambique. Natwe tuganira, ndamubwira ibyo muri Sudani y'Epfo ingene agakiza kariko karakirwa, urugezo bimeze ku buryo bimeze. Hamwe rero n'amajambo y'Imana nariko ndasoma iruhande y'ibyo y'iyo ntari twasangiye n'abakozi b'Imana, iruhande y'ibyo biganiro twariko turakorana kompara hagati ya Mozambique na Zambia na Sudani y'Amajepfo, tugira umwihwezo mu Burundi no mu Rwanda ingene agakiza kakiriwe. Byanatubiranye n'amajambo nariko ndasoma muri Mariko igice cya 3 n'icya 4, ku buryo numvise mu mutima no yasangira n'abantu, nkafata registre nkafata tugasangira ijambo ry'Imana. Nuko Imana ibahezagire, reka dusangire ijambo ry'Imana
ijambo ry'Imana ritwigisha ritwereka uburemere bw'agakiza twahawe. Nari maze iminsi numva hari amajambo twosangira na bene data twahoranye i Burundi, ntayo nari bwarungike, ntayo nari bwasome, ariko ibi byose byari byugaraniye mu gusangira amajambo y'Imana n'abantu b'Imana. Nuko Imana ibaha umugisha mwinshi. Nk'uko bibereye reka dusenge, naho mbona ndiko ndatwara umwanya kuko ibi bikorerwa kuri internet bijana n'umwanya wihuta. Mana Data wa twese byagiye mu ijuru, ngwino bane natwe muri kano kanya k'amajambo yawe. Umukozi wawe yavuze ngo burya ijambo risohotse riba rifise umuntu ritumbereye, naho wewe urivuze hari igihe urivuga wumva umengo ntirigire ubushobozi, riba rifise uwo rigenewe, Imana iba iritumyeko. Nuko rero aka kanya dufashe, kuko tuzi ko ibi bidaterwa n'akameremere, akenshi biva ku Mana. Nubane natwe kugira ngo rize rikora ikintu aho rizoba rigiye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nuko reka dusangire amajambo y'Imana avuga ku gakiza. Imana nibahezagire. Reka duhere muri Mariko igice ca 3, ndasoma nyarutsa, ndahera ku murongo wa 19. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo Yesu yishura abashira ibikorwa bya mwemu kuri Satani. Ndasoma mu bubangutsi, ni Mariko igice kigira 3 guhera ku murongo wa 20, havuga ngo ishengero ryongera gukoranira kuri we, bituma babura ingene botamira n'agatsima. Abiwabo bavyumvise, aha hantu turaza kuhagaruka ko h'ivyabiwabo. Abiwabo bavyumvise barasohoka ngo baje kumufata kuko bagira ngo yasaze. Kandi abanyabwenge b'ivyanditswe bavuye Yerusalemu baravuga batarimwe Beyezebuli, kandi bati umukuru w'abadayimoni niwe amushoboza gusenda abadayimoni. Arabahamagara abacira umugani ati, Satani yoshobora ate gusenda Satani? Ubwami bwitandukanije ubwabwo, ubwo bwami ntibushobora kurama. Inzu niyitandukanye ubwayo, iyo nzu ntizoshobora kurama. Kandi Satani namba yihagurukiye akitandukanya, ntashobora guhangama, harahera. Kandi nta muntu yoshobora kwinjira mu nzu y'umuntu w'inkomezi kumusahura ibintu atabanje kuboha wa munyenkomezi, maze akabona kumusahura ibyo mu nzu yiwe. Ndababwira ukuri, abana b'abantu bazoharirwa ibyaha byabo byose n'imirogotano byose bazorogota. 29 havuga ngo ni Gasopo ku murongo wa 29. Ariko umuntu wese azorogota kuri mwemu yera ntazoharirwa, kandi azoba akoze icyaha cy'ibihe byose. Ndasubiramo, ariko umuntu wese azorogota kuri mwemu yera ntazoharirwa, kandi azoba akoze icyaha cy'ibihe bidashira. Icyatumye avuga atyo nuko bavuze ngo arimwe impwemu ihumanye. Nuko Imana ibahezagire kandi bamugisha mwinshi. Ibi muravyumvise. Ejo bundi hari abantu twariko dukora deba, bariko bavuga yuko imbabazi z'Imana zitigera zishira. Twariko turerekana, sinzi waravuze ngo abantu barashobora gufyina hakagira amazi arenga inkombe, abandi iti wapi wanguha, mu isezerano rishasha amazi ntarenga inkombe. Ariko
aha turiko turasoma nubwo Yesu atari bwabambwe ngo acungurwe, ngo acungure abantu bacungurwe, ibi byabaye kuri Yesu, kandi Yesu ico yavuze na n'uyu munsi kirakora. Mu isezerano rishasha ugisangayo yuko umuntu ashobora kugera igihe ataba giharirwa ibyaha. Imana nidufashe. Iki cyaha cyitwa ngo kurogota kuri mpwemu yera, ibintu bikozwe n'umwuka wera, umuntu akabishyira kuri Satani. Abantu barakunda kubaza iki kibazo, ati mbega kurogota kuri mpwemu yera ni gute? Singomba kugisobanura kuko nohavuna ndagisobanura nabi, ariko reka tuvuge iki tubona mu ijambo ry'Imana cyuko umuntu afata ibikorwa bikozwe n'Imana akavyitirira abadayimoni. Cyane cyane ku muntu aba yari sipoze canke yafatwa nk'uwuzi ukuri, kuko murabizi ko hari n'abantu bashobora kuba ari abakozi b'Imana mu ngero zitandukanye cyangwa mu madini atandukanye, ariko bitumwe nuko babonye ibiriko birakoreka birengeye ubwenge bwabo canke birengeye ivyo nabo bahora bakoreshwa, bakaca batangura kuvuma ivyo bintu. Ni hahandi bishika Imana ikazinukwa umuntu kandi mwisi bakimwita umukozi w'Imana, bitumwe n'ishari, kuko aba nta kindi cyabibateye ryari ishari. Babona agahungu kamaze imyaka 30 canke 31 gutyo, kariko gakora ibintu by'utwumiza, nabo arabakuru, arabasaseredoti, arabaherezi, babona ivyo bintu batigeze babikora, bakabona senda abadayimoni, bakabona kizingwara. Hariho uri kurasoma ngaha, kumbure nko ku gice ca 3 canke ca 2 muri Mariko, urabona aho haje umuntu anyunyutse ukuboko, baca ngo baricara, ngo bariko baramunenga Yesu ngo barabe ko ahirahira ngo akizomuntu ngo barabe ko akizomuntu kugira ngo bace baja kumurega. Donc ni ishari umuntu agendana kandi yitwa Uwimana, kumbure ku bikorwa biba biriko bikorwa n'umwuka wera, akaca bishira kuri shetani, akavuga amagambo mabi kuri ivyo bikorwa. Iki tubonye mu ijambo ry'Imana naco ko kiri mu bikorwa byitwa kurogota kuri mpwemu yera. Ibikorwa iyo umuntu abigize umugenzo, akabigira umugenzo, akagera ahantu atiyumvira ko yagize nabi ngo asenge Imana ati Imana mpishurira ibi bintu. Kuko no muri aba bafarisayo harimo abo tubona bagize ubwenge batarogose kuri mpwemu yera. Sinibuka ko ari Gamariyeli n'uwo ari we yavuze ati nyabona abagabo b'abaherezi, muze tugabire kuri ibi bintu, mureke gucunaguza aba bantu, kuko ibi bintu nimba biva ku Mana ntituzoshobora kubinesha, nimba bitava ku Mana naho ntibizorama. Murazi ko hariho n'abandi bantu bahagurutse bigira abakozi b'Imana ntivyarama. None rero muze tugende gake. Donc umukozi w'Imana rero w'umunyabwenge atotahura biba biriko birakoreka, nuko kumbure naho yomera nk'uhana canke ahaguruka, ntiyogira ingufu nyinshi, ariko ingufu nyinshi yoca afata akanya agasenga ati mbega umuhungu wanje, mbega umukobwa wanje, mbega aba bantu ndongoye muri rino shengero ibintu bariko barakoraga Mana biva kuri wewe, ibi bintu kweri simpakana bigucanze kuto kubwo aho ugeze kwizera canke aho ugeze impuhwe z'ishengero ry'Imana riba risigaye, woshobora kubarindiriza gato canke ukabahanura, ariko ugashira umwete gusobanuza Imana, ukabifatira akanya kuvyihweza, kuko ivy'Imana si ngombwa ngo byose byinjire mu bwenge bwacu, ariko iyo tujanye na Yesu aratuyobora neza. Yesu abahezagire. Ariko ndiko mvuga kuri aka gaciro k'agakiza. Aba bantu rero b'Abayuda nibo Yesu yari yatumwe ko baca batangura gutuka mpwemu yera. Aravuga ngo ibi bintu mwebwe muriko muragira bizobagarukako. Tuca tubona rero ahantu ngomba ko tunyarukira hariho hari indunduro ya byose, ku muntu afise agakiza,
message numva mfitiye umuntu yamaze kwakira agakiza, ko ari ubuntu butangaje, ko ari ubuntu yagiriwe bukomeye. Nari navuze ahantu tuza kugaruka, ariko kubw'umwanya muto ndabona ko tutohagaruka. Havuga ngo abiwabo bavyumvise baciye basohoka ngo baje kumufata ko bagira ngo yasaze. Nariko ndasoma Bibiliya z'igifaransa zivuga ngo abavyeyi biwe, kuko ku murongo aha nasomye kugeza ku murongo wa 30, usomye ku murongo wa 31 ni hahandi bavuga ingene nyina na bene nyina baciye baza kumuraba. Niho ucubona ko bari abavyeyi biwe nabo batatahura ivyo ariko arakora. Nico gituma umuntu atizera Yesu akarinda guca kuri Mariya canke ku bandi beranda biba bimucanze. Yesu yabasomeye urubanza rukaze avuga ngo uwuririra handi ntace mw'irembo ry'intama umuntu afatwa nk'igisuma n'umwambuzi. Iri jambo kuri bene data bagomba kugira Mariya nk'irembo ry'ijuru. Imana ibibatabare ko gose, kuko iki gihe naho Mariya mu baje guhagarika Yesu kugira ngo areke kuvuga ijambo ry'Imana nawe yarimwo, ariko kuko Imana yo mw'ijuru yari yaramwiyumviriye kimutera iryo teka, ntagaragara mu bantu b'abagarariji, ariko nuko ahaye naho ntiyari nawe ari mu batatahu ijambo ry'Imana. Baraza ngo baje kumufata iki gihe baravuga ati erega bariko barakurondera. Ni hamwe yishura kaze, arababaza ati me wo mwita mama wanje ninde? Kuko bobo bagira ngo yabayeho kubera Mariya yabayeho, nkaho mengo Mariya atabaho Yesu ntiyari kubaho, ariko kuva kera narindi jambo yariho. Imana idufashe. Ati mwe mwiyumvira yuko mama ari inde canke bene mama ari bande? Ngo aca yeraguza amaso abari bicaye iruhande yiwe bariko barumviriza ijambo ry'Imana. Muri rusange nyina na bene wabo babuze aho baca kugira baje kumurumana y'ahandi yo atabari akikijwe n'abantu babashitse bamushorera kamaboko. Bavuga ati wagahungu wewe vyagucanze. Nuko aja avuga ati umuntu wese akora ivyo Imana igomba niwe murumunanje, niwe mushikanje, niwe mama. Ivyo bindi muzana sinzi yo mu bikura. Nuko nari nemeye nzaza kubigarukako vyaba abantu biwabo ngo bagombye kuza kumufata n'abavyeyi biwe nabo barimwo. Nuko ariko reka turabe inkurikizi ya babantu bashira ibikorwa byamwe mu yera kuri Satani. Nuko ku gice kigira kane ubona amajambo kuri kiravuga ngo atanga urukundi gusha kwigishiriza ku nkombe y'ikiyaga. Ishengero ryinshi cyane rikoranira kuri we, bimutera gutambukira mu bwato buri mu kiyaga. Yicaramwo ishengero ryose riguma ku nkombe y'ikiyaga. Abigisha byinshi mu migani. Abigisha byinshi mu migani, ababwira muri uko kwigisha kwiwe ati nimumve, umuvyi yasohoye imbuto, akibiba zimwe zigwa iruhande y'inzira. Inyoni ziraza zirazinobagura, izindi zigwa ku rutare hatari mwivu ryinshi, zica zimera vuba. Kuko atavu ryinshi ririho, izuba rirashe ziraraba, kuko atamizi zifise ziruma. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa arakura arazinyoha ntizama. Izindi zigwa mu ivu ryiza, ziramera zirakura zihunda impeke nyinshi, zimwe 30, izindi 60, izindi 100, bityo bityo. Kandi uri n'amatwi yumva niyumve. Biherereye abari kumwe nawe na bamwe 12 bamubaza iyo migani. Arabishura ati mwebwe mwahawe ibanga ry'ubwami bw'Imana, ariko abo hanze babarirwa byose mu migani. 12 murongo uteye ubwoba ngo kuraba barabe yamara ntibavyitegereze, kumva buba byumve yamara ntibabitahure, ngo kumbure bohindukira bagaharirwa. Naravye muri version mu mvugo z'igifaransa havuga ngo kugutinya ko bohava bahindukira bagaharirwa.
bisobanura ko hariho abantu bakora ibigabitanyo bagacumura kuri mpemu yera, bagatuka agakiza, bagatuka n'abakozi b'Imana, bagatuka n'ibikorwa by'umwuka wera. Abo bantu bagatinda bakarenga, mu gifaransa ico bita marge de tolérance, bakarenga imbibe bakagera ahantu bidakunda ko baba bacihana. Ivy'Imana bakabibwirwa mu migani kugira ngo ntibahavure babitahura ngo bahindukire bakizwe. Abakurikiye intayi yitwa Goreti duheruka guhabwa n'umuco wera muri iyi minsi, yarizaririra se, yaraririye abo bavukana, Imana yavyumvira kuri mushiki wo bavukana mukuru we w'umudamu arihana, wo bavukana musaza we arihana, ariko ageze kuri se, kuko se yatutse agakiza mu buryo buteye ubwoba, baragwanya agakiza mu buryo buteye ubwoba. Imana iramwishura yafashe amasengesho yo kwisonzesha, ariko aravuga ati Imana papa numuha agakiza. Imana imubwira ngo reka kunyingingira uwo kuranduka. Arira yisiba ati none ga Mana, uyu ntasumbye ibyaha banaka araba barihanye. Mana ikimwishura ngo nzogirira umuntu nzobugirira, ngiye n'imbabazi nzozigirira. Imana nidufashe. Ejo twakoze umwihwezo n'abakozi b'Imana twari kumwe, tusanga umuntu yakiriye agakiza. Ni navyo Goreti na wene yavuze ati yemwe abantu bakiriye agakiza, mumenye ko mwahawe ikintu atari akatabonwa na bose, mukagumye. Dinginga umuntu yakiriye agakiza yirinde icyo musubiza inyuma. Ku by'ukuri Imana idufashe muri iyi minsi ya nyuma y'iherezo. Amafaranga arakura abantu kuri Yesu, kurongorwa canke kurongora birakura umuntu kuri Yesu. Umuntu akarabata umugore ntiyoncika, umukobwa ni mwiza ntiyoncika, umuntu akarabata umuhungu ni mwiza ntiyoncika, naho adakijijwe reka tubane nzomuhindura. Ariko Paulo yavuze mu cete candikiwe abikorinto icete kigira kabiri, yavuze ngo ni mu gice c'indwi, sindahasoma kubw'umwanya ko namaze gutwara umwanya muremure. Yavuze ngo kumbure ngira ni mu gice ni mu cete ca mbere, kuko ndibuka ko ari igice c'indwi. Ni mu cete ca mbere c'abikorera igice c'indwi. Yavuze ngo yewe mugore, ubwirwa niki yuko uzokiza umugabo wawe? Canke yewe mugabo, ubwirwa niki yuko uzokiza umugore wawe? Mbega wananiye Imana ku by'ukuri, wewe woshobora kumugonda ngo ni kubera wamukunze ari mwiza? Oya wanguha. Nico gituma umwana wa pasitora ariko akaja mu muriro. Nico gituma umwana w'umuprofete cyangwa umuvugishwa ariko akaja mu muriro. Imana mu bantu yishimiye yanirata mu bwuzure bwa kera, turabonamo ba Daniyeli na ba Yobu na Mose na Samweli. Ariko mwibuke ko abana ba Samweli zari imboregwa, bari abantu batizewe, bari abantu b'abakozi b'ibibi. Ariko Samweli yari umuntu mwiza. Nuko bene data nta bushobozi ufise bwo guhindura uwundi muntu. Turamaze imyaka itari mike muri Sudani, turiko turavuga ubutumwa, kandi twebwe igituma mvuze ngo tumaze imyaka itari mike, hari abashobora kuba babizi ko maze igihe gito, maze y'umwaka n'amezi 3. Ariko igituma mvuze ngo turamaze imyaka atari mike, si jewe naje kubutanguza. Hariho abantanze kandi barabuvuze, ariko ku vy'ukuri uriko uraraba nta kwihana kuri yo. Abumvise amaudio y'ejo barumvise muri Mozambique ingene bimeze. Haheze imyaka myinshi abantu baraza bakanabatizwa, bakabwirwa ivy'Imana, ariko bakaguma mu byo kugendera mu bupfumu, mu kubandwa, mu kuboregwa. Umuntu ukamuheruka wamubona ku ngaburo yera, sindiko ndavuga mu Burundi, kumbure nahone kumbure usanga kumbure hari sinzi ivyo babinyegejwe bitamenyekana.
kuko murabizi ko bavuze ngo nta mwungu uri sato, ariko cyane cyane ndiko ndavuga kuri Mozambique, ndiko ndavuga kuri Sudani y'Epfo, ibihugu nzi amakuru yabyo neza. Bene data, agakiza twakiriye, nimba warakakiriye n'ukuri nukagumemwo, ntugateshwe n'amahera, ntugateshwe n'inzara. Muri iki gihe inzara yokora amakari gata mu Burundi, ariko si mu Burundi gusa, no mu Rwanda iriyo, kandi no muri Sudani iriyo, no kwisi yose, no muri Guinea twarabonye abariko baratera amayegeregere, iriyo, ni henshi iriyo, ni muri Ghana sindavyibuka. Imana yo mwijuru idufashe ntutagakiza kubw'inzara, ntutagakiza kubw'ibintu bitandukanye. Inzara zaraciciyeho mu isi, zaraciyeho mu Burundi, ntitwobiteba ko umwanya wamaze kunjana, ariko ibihe byarageze umuntu ararokoka, naho yaba yarariye ibitaribwa, abantu bakarya ibyo batahora barya, abantu bakarya ibitsige, abantu bakarya amababi y'ibijumbu, abantu bakarya ibitaribwa, abantu bakarya ibintu bitoriwe, abantu bakarya amagoma kera y'amateke, ariko inzara yarashize, abantu barabandanya kubaho. Rero niba barataye agakiza bizokugora kongera kukaronka. Ntimwibagire yuko mwene data Naomi kubwo gutinya inzara agahungira ahadahungirwa, aho Abisirayeli batemerewe guhungira, agahungira Mowabu, yapfishije umugabo n'abana biwe kubera inzara, kubera yagiyeyo Abisirayeli batemerewe kuja. Ndabinginze, inzara n'ubukene canke guteba kuronka umugabo canke guteba kuronka umugore ntibigutesha agakiza. Agakiza twarose ntikaboneka handi. Nca nibuka indirimbo muri Kantike ngo twaronse ngo ubugingo ngo butobonetse ahandi, ngo n'amasabo meza. Bene data, ndabinginga mugumanye agakiza mwahawe, mugumane agakiza mwahawe, kuko hari abantu iyo witwaye nabi naho waramaze kumenya agakiza, urugi rwugagwa ntubucihana, ukabwirwa ibintu byose mu migani, ukumva byose bimena umutwe, ukumva bituguruka, kuko warakuriweho umwanya wo kwihana. Iryo jambo no mu gitabo cy'ingenzi, abasomye igitabo cy'ingenzi bararizi. Umuntu yari yugaraniwe mu kazitiro, ingene yabwiwe ati erega Imana iraharira, aratinda aravuga ati no je ukwihana Imana yarakunyimye. Bene data, ibi ni ibintu birebire, ntitwobandanya kuko umwanya turabona ko bamaze kuba muremure. Naje ndibuka abantu baje bampenda ko bihanye, abantu bari bakoze ibyaha byinshi, ndagerageza kubatondeka, ndagerageza kubafasha, bari mu buzima bubi, ndagerageza kubambika, ndagerageza kubagurira ibirato, ndagerageza kubagirira gute. Imana imbabarire no ibi bintu kubona mbifutse, murazi ko ari ibintu bitaba ari byo kuvugwa, ariko ikintu cambabaje nuko n'ejo twariko turacibukanya n'abakozi b'Imana. Abo bantu, uwo muntu biramunanira kwihana, yari yaramenze ko yihanye, aratinda aravumburwa ko ari umuntu mubi, ari umusuma, ari umuntu w'indyarya biteye ubwoba, yabesha ngo yihanye kubera inzara yari muriye. Yari ahantu mu ibohero, arara hanze, imvura imunyagirirayo, abantu bagiye bavyutse baje ku matwarete bamuhonyanga. Niko mu mpimba bigenda ku bantu batabayeyo, no hari ubuzima bubi, hari abantu usanga baba mu mvura, baba hanze batagira ico bifuka. Nukuri umuntu bikamunanira ko akizwa. Ndagira nti none umuntu gabasha, uyu muntu atihanye Imana imucishije mu nzara nk'iyi, umuntu atihanye Imana imucishije mu mpimba imweze uku, umuntu atiyaheza ibyaha yahozemwo, nigitangaza. Hariho abantu imitima yakomana, ariko rero kanihanurire we mwene data, uri kufata inzira mbi yo kuva kuri Yesu kandi mwari mwaramenyanye. Mugaruke kuko agakiza karatandukanye n'ipantaro ihera ugasubira mu isoko ukayigura, isakoshi imbibazi yirya ugasubira mu isoko ukayigura. Biratandukanye n'amavuta mota cyane umwana yamena hasi ukazisubira mu isoko ukayagura, ati je ndondera ya mavuta yitwa uku, ndondera bya bindi byitwa gutya. Ariko agakiza ni wagata ntawe uzi neza aho muzosubira guhurira.
hari abantu bibesha kubwo kurambirwa no kwama muhira kuwa Mungu no kuwa gatandatu bakaca bagaruka kubesha mu ishengero ngo ndagomba kugaruka kuri Yesu, ariko bapimye neza ku buryo wari ubazi imbere yo kugwa ukanatuye uyu muntu mwisho ntiyakijijwe. Uyu muntu naho bamwakiriye mu ishengero, naho ajya ku ruhimbi, uyu muntu ntiyakijijwe. Hariho abantu bene data, ntutagakiza kweri, ntutagakiza ndamuzi umuntu yakinye kugakiza ngo si umwaka umwe baguhagarika ngo arandongora nyene yagomba arongorwe n'umuntu w'inshuti yanje ya hafi ari kidakijijwe, ngo ntibaguhagarike ku mwaka umwe bakaca bakwakira. Bene data, agakiza karatandukanye n'impuzu, agakiza karatandukanye n'ikintu ugura mu isoko. Ndabinginze ntimuve kuri Yesu, Imana ibahezagire. Ndabivuze muri ubu buryo, ariko ab'Imana yo mwijuru yagombye ko babwirwa buno butumwa, ndazi ko buza kugira icyo bamariye. Mana data wa twese ubyagiye mu ijuru, ndagushimiye kuri ano majambo ushimye ko avugwa, washikirizwe ubwoko bwawe, no yahezagire mu izina rya Yesu. Abagiye kurungikirwa n'abandi bose bazoyumva azabagirira ikimazi. Urazi ko twigisha nk'abanyantege nke, tukanasenga nk'abanyantege nke, ariko icyo turiko turaharanira ni ugukora umurimo wawe nk'uko wabitujeje, ukadukwizigira, ukadutera iryo teka. Ego kweri umuntu mwaye agakiza umwizigiye umuteye iteka. Nuko rero ibi bike tubisangije abene data, ariko bavuze ubwami bw'Imana ngo meze nk'akabuto ka sinapi, iyo gatewe kabone kumengo nta kintu umuntu akoze kabari gatoti, muga mu nyuma kavamo igiti nyacu. Iri jambo rizo rigira ikimazi ku bazoryumva mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ukaba nawe ufise intahe bifuza gutanga cyangwa izindi nyigisho, cyangwa ugomba kuduhuza n'ubifise, twandikire kuri ino nimero ya WhatsApp 68 884 981 68 804 canke 68 42 14 47 68 42 14 47. Kaze twiteze intahe zivuye muri mwebwe kugira natwe tuzisangiza abandi. Izina rya Yesu rirusheho guhabwa icubahiro. Kaze, Imana ibahezagire.